ad wen-id-awiɣ yiwet teqsiṭ, teḍra-yas-id yiwen umedyaz meɛrufen di tama n Pakistan, d amedyaz u diɣen d amyaru, qqaren-as Adib Mirza. Donc ɣriɣ-tt-id ass-akini di tṣebḥit, yewwi-d taqsiṭ i s-yeḍran netta, yewweḍ leɛfu Rebbi deg useggas 1999. Donc yeḥku-d, yenna-yak rziɣ yiwen ubrid ɣer New Delhi, di Lhend, donc netta n Pakistan, yenna-yak les années 60, bac ad iruḥ ad yexdem dinna. Yedda di le bus neɣ le car, kul yiwen amek i s-yeqqar. Yenna-yas, umbeɛd, imi xeẓreɣ leǧwab-iw, ufiɣ ttwakreɣ. Ukren-iyi, ukren-t, donc yenna-yak sɛiɣ deg winnat, di lǧib-iw, 9 roupies, roupies neɣ roupies, lmeɛna-s ad s-nini 9000 neɣ 9000 neɣ 90000 i lweqt-nni. U diɣenni yeǧǧa tabrat i lǧib-is, d les roupies-nni, d tabrat, yebɣa ad s-tt-iceyyeɛ i yemma-s, bac ad as-yini belli staxren-iyi-d i lxedma, ur zmireɣ ara mi ceyyɛeɣ akken wulfeɣ, azal n yedrimen i wulfeɣ, ttceyyiɛeɣ am tin mkul ccher. Donc, yenna-yak, kecmeɣ yiwet lḥira, amek ara xedmeɣ, donc xeẓreɣ leǧwab-iw ur ufiɣ ara, donc wi tent-yewwin, yenna-yak ur ẓriɣ ara, yenna-yak nekk staxren-iyi-d i lxedma, ulac idrimen. Donc, voilà. Yenna-yak, meɛna ɛeddan kra n wussan, tewweḍ-iyi-d tebrat sɣur yemma. Tewweḍ-iyi-d tebrat sɣur yemma-s, yenna-yas xelɛeɣ, nniɣ-as i yemma d acu i s-yeḍran, ad iyi-d-tini xuṣṣeɣ, teǧǧiḍ-iyi, et cetera, et cetera. Yeḍra-d le contraire. D acu i d-yeḍran le contraire? Tceggeɛ-as-id yemma-s, tenna-yas, tedɛa-yas-id akkit, tenna-yas, ad k-iḥrez Rebbi, tceggɛeḍ-iyi-d 50 les roupies au lieu n 9. Donc kter n wayen i s-ukren, yenna-yas, imi d-tceyyɛeḍ akkenni, tesferḥeḍ-iyi, ncallah anda truḥeḍ ad tferḥeḍ ula d keččini, et cetera, et cetera. Yefreḥ, yenna-yas atan ihi, imekreḍ-nni, mačči yerra kan idrimen-nni s-fkiɣ akkenni, i yuker, yerna kter n wayen. Yenna-yak, donc, qqimeɣ tqellqeɣ, wi ixedmen tamsalt-akini, amek i yi-yuker, umbeɛd iceggeɛ-as i yemma kter n wayen i yi-yuker. Ttqellibeɣ deg uqerruy-iw bac ad d-fehmeɣ amek 41 les roupies nniḍen i yerna yefka-tent i yemma u yessefreḥ-itt. Yenna-yak, umbeɛd qqimeɣ akka ttxemmimeɣ, tettezzi deg uqerruy-iw acḥal n wussan. Yenna-yak, ami i d-tewweḍ tebrat, anda i win i d-yuran d winna i t-yukren akkenni. Yenna-yas, ufiɣ-d ladris-ik, yenna-yas, donc, imi d-ufiɣ ladris-ik, bon, ceggɛeɣ-as i yemma-k idrimen-nni, yenna-yas, ay xaṭer qqimeɣ ttxezzireɣ, nniɣ-as, amek tura nekkini, wagi yemma-s ad teḥzen, nekkini yemma ad tt-sferḥeɣ, amek ara tt-sferḥeɣ, d yemma-s n wakini ad teḥzen, yenna-yas, d ayen i ceggɛeɣ i yemma-k idrimen-nni. Ufiɣ diɣen staxren-k-id, lmeɛna-k txuṣṣeḍ, ur tezmireḍ ara ad s-ternuḍ kter n 9000 akini, neɣ n 9 les roupies akini. Yenna-yak, voilà, donc, d acu ara k-id-iniɣ, ur bɣiɣ ara ad ǧǧeɣ yemma-k ad teqqim i laẓ, yemma ad tečč ad teṛwu. Yenna-yak, donc, ɣelṭeɣ, ayen giɣ ɣelṭeɣ, ad k-iniɣ kan, semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi deg wayen xedmeɣ, nekkini d aḥbib-ik, d aḥbib-ik, d aḥbib-nni-inek i k-yukren 9 les roupies di lǧib-ik, di le bus. Voilà taqsiṭ, mbeɛd yestenya-tt, yestenya taqsiṭ akkenni, isemma-yas un honorable voleur, yeɛni d imekreḍ lɛali. Voilà, teqsiḍt i bɣiɣ ad awen-id-ḥkuɣ. Est-ce que nekkni ttilin yimkarḍen yettxemmimen akkagi, imi ara xeẓren ad uqmen ciṭuḥ deg uqerruy-nsen, sinin tura nekkini mukreɣ, ama deg idrimen n ddewla, ama deg idrimen n lɣaci, d akummerṣu neɣ d ayen, sini mukreɣ-as i wakini, ça veut dire ad jerḥeɣ tawacult-is, ad t-uqmeɣ, ad sxeṣreɣ akka ḥaǧa. Est-ce que sɛan la conscience akkagi? Est-ce que llan yimkarḍen ɣur-neɣ i yesɛan akka yettxemmimen, ad as-yini mukreɣ, c'est vrai, meɛrufet, win yukren diri. Mais mačči d ayen diri kan, axaṭer yiwen ad ak-yini ur d-tuqiɛ ara diri neɣ d lɛali ad akreɣ. Mais est-ce que llan wid yesɛan les consciences ad as-inin ayen ara akreɣ akkani, imahat kkseɣ-t i uqcic d amecṭuḥ, yebɣa ad d-yaɣ taserwalt, imahat i teqcict tamecṭuḥt bac ad d-aɣ rruba, bac ad tt-yessefreḥ baba-s, imahat imi ara akreɣ lḥaǧa-yakini, win imi yukreɣ akken idrimen-nni, ur yezmir ara ad d-yaɣ sselɛa bac ad yessečč arraw-is. Est-ce que nekkni ɣur-neɣ llan yimkarḍen akkagi i yesteqsayen iman-nsen, axaṭer imkarḍ yettfar. Est-ce que llan yimkarḍen yesteqsayen iman-nsen imi ara akren kra, imi ara akren, est-ce que steqsayen, qqaren, ayen akka ara xedmeɣ akkagi, mačči kan d lɛali-t neɣ diri-t, d acu d les conséquences-ines? Ɛni ttxemmimen, est-ce que ttxemmimen ar tukerḍa-nni, d acu d les conséquences-ines ɣef wid yukren, ama d bnadem, ama d timetti neɣ la société, est-ce que ttxemmimen ar wayakini neɣ xaṭi? Est-ce que llan ɣur-neɣ? Inwet-aɣ-id di les commentaires, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat.